Poranek dość pochmurny. W większości regionów zachmurzenie całkowite. Opady deszczu wystąpią w Gdańsku i w Koszalinie. Najwięcej przejaśnień zobaczą mieszkańcy Szczecina, Katowic i Krakowa. Temperatura oscylować będzie w granicach od 7 do 12 stopni. Po południu temperatura wzrośnie do 17 stopni w Rzeszowie. Tam spodziewamy się dużej ilości przejaśnień. Pogodne niebo także w Krakowie. W pozostałych regionach pojawią się przelotne opady deszczu. Temperatura minimalna to 11 stopni na północy. Wiatr miejscami będzie porywisty. W porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 60 km na godzinę. Na barometrach w Warszawie 1006 hektopaskali. Warunki biometeo w strefie opadów deszczu niesprzyjające. Ciśnienie w kolejnych dniach wyraźnie wzrośnie.